Baik, langsung saja kita sambut. Ini dia penampilan dari grup cagoknya Aikosa. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Assalamualaikum, penonton. Halo semuanya. Kakak-kakak, umi-umi, makcik-makcik, pakcik. Assalamualaikum Garbi, assalamualaikum Kontana. Ya, maklumlah, kita aparat keamanan ya, nggak pernah lah ke sini, baru pertama kali ya. Abang hari ini, dek kan, adik-adik, adik-adik, hari ini pakai baju kayak gini karena demi Garbi hari ini, untuk meriahkan hari Garbi. Ya, habis itu ada kacamata, abang nggak bisa pakai, sakit hidung abang di hari ini. Abang hari ini ya lumayan sungguh terlalu lah. Ada handsome sedikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam, Umi. Dipat na aneuk seumanta, Pak? Bunoe saboh derek ngon lôn. Jinoe awaknyan duek bak kursi, lôn ateueh panggong. Neupeugah hana tateupeue pih hai. Nyoe, Pak, nyan ngon lôn kan, tunyok jaroe lé kan. Buka dulu kacamatanya, Pak. Kacamata ubé tualet. Abi, kita udah sampai, ramai banget tuh penontonnya, ada pakai baju warna-warni. Oh, tadi gak nampak pun. Pak Rifki mana, Pak Rifki da Silva? Bajunya kenapa nggak bagi-bagi topi, baju warna merah? Beutôi nyan. Gini kan disuruh, habis disuruh, nggak dikasih apa-apa pun kan, Dek, kan? Kita dek peugah haba, dengar dulu. Apa dulu Bapak ada Umi ni ke sini? Ada apa? Jadi gini, Pak, malam kemarin ada diantar undangan di acara luar biasa Garbi. Pak, nyoe kamoe undangan, Pak, kan? Undangan, jadi harus tasampoe. Oh, pas sekali kalau kayak gitu. Tepat sekali di sini. Itu dia, Garbi. Apa itu panjangannya? Gerakan Arah Baru Indonesia. Ya, di sini tempat pendaftarannya, Pak, deh. Nyoe tempat pendaftar Garbi deh, Pak. Nya. Nyoe. Tempat, kadang tempat cok tiket tamong keunoe pun kadang kainan tempat daftar. Di situ pokoknya di situlah kalau mau daftar Garbi. Kalau kayak bapak gagam nggak bisa dimasukin Garbi. Peugah jeuet, geupeugah jeuet tanyoe. Kiban cara jih meunyoe lagèe nyan peugah haba, meunyoe rapat ilôn trom duluan tu. Lagèe nyan na repa, lagèe-lagèe nyoe ka padum buleuen ka cukup brat ganteng. Oh, ganteng. Di mata i teupeu geulong ganteng. Masa droeneuh hana ganteng? Aku lom mantong ganteng ku. Pak Elfi. Kon Pak Elfi. Cit tunjuk tangan ilèe ho gu. Nyang keu kiban lé. Empat encok jamé ni yo. Huh, Pak. Ka keu lah enteuk peugah balai yub. Ka lé, Pak, ban. Ka lé, Pak, ban. Ya, ya, ya. Assalamualaikum, Pak. Ya, ni, Pak. Hai Abi, buat apa lé bawa seurabi keu Kontana? Malèe Teungku Dé. Hai, hai, Umi lôn sayang, kok cantik nurang nyoe ka steady patu mira. Aneuk lôn oh peugah lé, ini kan pesta kue serabi hari ini. Tengok, penonton, ada yang handsome, ada yang ganteng, ada. Hai Abi, bukan droe nyang ganteng, tapi tempat acara jih nyang lagak. Pakon hana ganteng man, jameun pakon datang ngon lôn. Eh, tatem cit ka teulanjur. Jodoh emang tak akan ke mana-mana, tapi droe ganteng 20 thon kali likot. Jameun neupeugah. Berhenti! Apa dulu ini? Ribut sekali. Oh, ini, Pak, kata suami saya, di sini ada pesta serabi, Pak. Apa pesta serabi? Ini bukan pesta kue serabi, pesta Garbi ini. Jangan kata sama peurumoh saya, udah hek saya ayam-ayam. Lama sekali saya kerja sampai hitam kayak gini. Mirip belacan dah saya. Hai, Pak, ukur di peurumoh droeneuh lagèe tangen tuha na peureulèe. Lôn neuk peugah, nyoe pesta Garbi, bukan pesta kue serabi. Kan, Krek? Oh, Abi nyoe droeneuh pih lagèe Elmo lah, neupeugah pesta serabi, padahai pesta Garbi. Nyang Iban roh ék leumo, tapi dah com likot moh roh. Tu ék leumo, mama leumo wali dah com. Jadi umi-umi ni dan pakcik-pakcik mau ke mana dulu ini? Kan sudah saya bilang mau antar Bobby, kan katanya suami saya emang udah tuli telinganya ini. Seurabi kan Bobby. Ka teubalik kan. Hai Pak, ini acara deklarasi Garbi, bukan acara kue serabi. Saboh tu. Kan mana? Itulah tujuan Bapak ke sini untuk apa dulu? Apa kue serabi ke sini acara? Pokoknya saya disuruh ke sini, dibilang ada kue serabi. Habis tu, dibilang Garbi kat merah putih. Abi nyoe keuh sabe-sabe neupeuseumalée lôn ata, bak neudeungoe haba ureueng beugét, neufokus geulinyueng. Man meunyoe tatamong Garbi nyan jeuet, Pak Cik? Jeuet, payah tadaftar bak nyan, bak teumpat daftar jih, Pak. Bak teumpat daftar bak droeneuh. Oh, likot. Oh, tak ada tulisan lôn likot dia. Nyoe ureueng-ureueng lagée droeneuh sang ureueng pah si abak punyueng, punyueng, payah cungke, punyueng ngon lam payah cungke, ya. Takot enteuk hana neudeungoe suara rakyat, enteuk neudeungoe suara golongan. Nyoe lagée droeneuh hanjeuet. Nyan ban. Nyoe jinoe peugah atas sigohlom ék berjanji untuk rakyat, tepek spanduk raya-raya untuk rakyat. Bangkai ék demi kantong. Ui, peugah dum. Enggak tahu itu. Oh, jadi seurabi nyoe memang mangat. Oh, seurabi nyoe memang mangat, kupajoh kan lom. Kok, kok cilaka lé. Tidak, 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 tidak. Oh, bukan. Bukan, pulih di dikrek. Alia nak woju bèk lé trek-trek tak inoe tu, takot ibahu nu luwa tu. Ya, Pak. Pulih, pulih. Ngocok. Meukayak jeuet kawoe. Lôn pih kabeh tugaih. Assalamualaikum, Pak. Ya, Bang, ya, ya, ya. Droeneuh pih na seumalée lôn sabe-sabe. Assalamualaikum, nonton.